Ahellil wis 76. I umeqqran n yicennayen s wallalen yesɛan lexyuḍ, ahellil n Azaf, asefru yeqqar: Illu yettwassen di Yahuda, isem-is mechur di Isṛayil. Tanezduɣt-is attan di Calim, axxam-is atan di Siyun. Dinna i yerẓa tiḥerbunin, taseddarit akked ujenwi n ṭṭrad. Lhiba-k akked tezmert-ik kkant-d nnig n idurar n ixeṭṭafen. Ttuɛerran lefḥul, tewwi-ten tnafa n lmut. Yiwen deg-sen ur d-yerfid afus-is. Mi d-tekkreḍ ɣur-sen, ay Illu n Yeɛqub, iɛawdiwen akked yemnayen tewwi-ten tnafa. Tesserhabeḍ keččini, anwa ara ibedden zdat-k mi ara d-ikker wurrif-ik? Seg igenwan tessuffɣeḍ-d leḥkem, lqaɛa texleɛ, tessers iman-is. Ma d-ikker Yillu i lḥisab, iwakken ad isellek imeɣban merra n ddunit. Amdan ittḥemmid-ik ula mi ara yezɛef. Wid i imenɛen i wurrif-ik, terriḍ-ten-id ɣur-k. Ayen i tweɛdem i Umeɣlal, Illu-nwen, xedmet-t. Widak i s-d-izzin, ad s-d-awin lewɛadi i bab n lhiba. Iqeṭṭeɛ nnefs i yimeqqranen, issergagay igelliden n ddunit. Amin, amin.